Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ke share ʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel ko eni. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u talanoa atu heni ki he anga hono ngāueʻaki e ngaahi talanoa lalahi ʻe fitu ʻo e Tohi Tapu, ko e founga ngāue ia ki he fatu ʻaki haʻo failotu ki ha faiʻaho. Manatuʻi foki ko e founga ʻuluaki, ko e founga ia ko ē hono fili ha kiʻi foʻi veesi, pea te fai ha tokoni, ka manatuʻi ʻoku faʻa faingataʻa maʻu pē, faʻa fakatuʻu pake maʻu pē ʻa e ngaahi meʻa lahi ia kiate kitautolu ko ē, tautefito kiate kitautolu kau faifekau ʻi he ngāue. Ka ʻoku siʻisiʻi ʻetau taimi ke tau teuteu. Ka kapau te ke maʻu e talanoa ʻe fitu ko ē ʻo e Tohi Tapu, ʻe tokoni ia kiate koe. Kuo ʻosi tuku atu e vitiō hena ʻo e malanga, anga hono ngāueʻaki e talanoa ʻe fitu ki he fatu ʻo ha malanga, pea mo e anga hono ngāueʻaki e talanoa ʻe fitu ʻo e Tohi Tapu ki he fatu haʻo failotu putu. Pea ʻoku ou ngāueʻaki eni ki he faiʻaho e talanoa ko eni. ʻA ia, pe ko e taʻu 1, pe ko e taʻu 21, pe ko e taʻu 80, pe 70, te ke lava ke ke hanga ʻo toʻo mai ʻa e talanoa kakato ʻo e Tohi Tapu, ʻo ke fai mei ai haʻo tokoni. Ke fili pē ko ha kiʻi potu folofola, pe ko e hā e meʻa te ke lau, pe ko e Saame 23, e ngaahi lēsoni pē ko ē ʻoku faʻa lau ʻe he niʻihi tokolahi ʻi he taimi ʻoku fai faiʻaho. Ka ko eni, hanga ʻo talanoaʻi e foʻi talanoa lalahi ʻe fitu, koeʻuhi ke ne mahuʻinga mālie kātoa e Tohi Tapu ʻi he faiʻaho ʻoku fai. Manatuʻi ʻoku ou fakamanatu pē talanoa ʻe fitu, ko e talanoa ʻo e fakatupu, talanoa ʻa e ko e fakatupu, ko e talanoa ʻo e tō, hoko atu ai, hoko e talanoa ʻo ʻIsileli, hoko e talanoa ʻo e kau palōfita, hoko e talanoa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hoko ai e talanoa ko ē ʻo e kuonga fakamui, ʻe fakaʻosi ki he talanoa ko ē ʻo e fakatupu foʻou. ʻE anga fēfē leva hono ngāueʻaki ke fai haʻo kiʻi tokoni ki ha faiʻaho? ʻE peheni ʻa hono kakano. Kakano ko ē hoʻo tokoni. ʻI he talanoa ko ē fakatupu, ʻoku tau ʻilo mei ai, ko e moʻui ko eni ʻoku tau kātoangaʻi ʻi he faiʻaho ko eni, ko e meʻaʻofa naʻe foaki ʻe he ʻOtua. Kamataʻanga naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua e tangata mei he efu ʻo e kelekele, pea ne hanga ʻo hō ʻene mānava moʻui ki ai, pea hoko leva ʻa e tangata meʻa efu, ko e meʻa moʻui, ko e kakano moʻui. Mahino kiate kitautolu tā ko e moʻui ko e meʻaʻofa pē ʻa e ʻOtua, ko e ʻaho kotoa pē ʻo ʻetau moʻui, koeʻuhi he ʻoku kei finangalo e ʻOtua ke tuku ʻiate kitautolu ʻene mānava moʻui. Ko hono ʻuhinga pē ʻoku ʻikai ke tau mate ai, ko hono ʻuhinga ʻoku lava ai ke fakatolonga ʻetau moʻui ʻo aʻusia ʻa e ʻaho ko eni. Ko hono hoko leva, hoko e talanoa ko ē ʻo e tō. Tau hanga leva ʻo fakamanatu ai, ka ko e moʻui ko ē ʻoku tau fakafetaʻi ki ai ʻi he kātoangaʻi ʻo e faiʻaho ko eni, ʻoku totonu pē ke tau ʻilo ko e meesi pē ʻa e ʻOtua. He kuo tau fai angahala kotoa pē, ʻo tau tuha kotoa pē mo e mate. Talu pē mei he tō, ʻe hū mai e talangataʻa ʻa ʻĀtama, pea fakamalaʻia e meʻa kotoa pē. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻia Loma vahe 3, veesi 23, kuo tau fai angahala kotoa pē ʻo tau tōnounou mei he lāngilangi ʻo hotau ʻOtua. Pea mahino leva kiate kitautolu ʻa e kapau ko ia, tā ko ʻetau moʻui ʻo aʻusia he ʻaho ni ke fakamanatu ai ʻa e ʻaho ko eni naʻe fāʻeleʻi ai ʻa siʻotau tokoua ko eni, ʻa ia ko e meesi pē ʻa hotau ʻOtua. Tau ʻoange talanoa ko ʻIsileli, talanoa ko ē mei Sēnesi vahe 12 ki he 9 ʻo e hiva. ʻOku mahino ai kiate kitautolu ko e finangalo ʻo e ʻOtua ki heʻetau moʻui, ke tauhi ʻaki ʻene folofola, he ʻoku makatuʻunga ʻa e lōloa mo e nounou ʻa e moʻui ʻi heʻete tauhi ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ko e kuonga ia ko ʻIsileli ʻi he Teutalōnome vahe 30, naʻe folofola ʻa e ʻOtua ʻia Mōsese, ko eni kuo u tuku ʻi homou ʻao ʻi he ʻaho ni ʻa e moʻui, mo e monūʻia, mo e mate, mo e malaʻia. Pea ʻoku ou fekauʻi kimoutolu he ʻaho ni, ke mou ʻofa ki he ʻEiki ko homou ʻOtua, ʻo fou talangofua kiate ia, pea tauhi ʻene ngaahi fekau, mo ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, mo ʻene ngaahi lao. Pea te mou moʻui, pea te mou tupu, pea ko e ʻEiki ko homou ʻOtua te ne tāpuakiʻi kimoutolu ʻi he fonua ʻoku mou hū atu ki ai ke maʻu ko homou tofiʻa. Pea kapau ʻe tafoki ho loto, pea ʻikai te ke talangofua, pea ʻikai te ke, pe tohoaki koe ke ke ʻalu ʻo punou ki ha ngaahi ʻotua kehe ʻo lotu ki ai, ʻoku ou fakahā atu ʻi he ʻaho ni, te ke mate, pea ʻe fakaʻauha koe, pea he ʻikai te ke moʻui ʻo fuoloa ʻi he fonua ʻoku ke kolosi ʻi he vaitafe Soatani ke ke ʻalu ʻo maʻu. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou ui ʻa hēvani mo māmani ke nau fakamoʻoni kiate kimoutolu, kuo u tuku ʻi ho ʻao ʻa e moʻui mo e mate, ʻa e monūʻia mo e malaʻia. Fili ki he moʻui, koeʻuhi ka ke moʻui mo hoʻo fānau, pea mou moʻui ʻo fuoloa ʻi he fonua ko eni, ʻa ia kuo ʻoatu ʻe he ʻOtua ke mou ō ʻo nofo. ʻA ia ko e moʻui, fakahinohino kiate kitautolu heni ʻe Mōsese. Ko e meʻa tauhi ʻo e moʻui, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ka mou meaʻi pē foki e talanoa ʻo ʻIsileli, naʻe ʻikai te nau tauhi kinautolu e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa he ʻikai ke nau tauhi e folofola ʻa e ʻOtua, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekau mai e puleʻanga ʻAsilia, fakaʻauha kinautolu he taʻu 722. Fekau mai e puleʻanga Pāpilone, taʻu 586, fakaʻauha e puleʻanga Siuta, taki pōpulaʻi kinautolu koeʻuhi ko ʻenau talangataʻa. Naʻa ku lave ki he kuonga ʻo e kau palōfita, ʻAisea kia Malakai, koeʻuhi ko ʻenau taʻetauhi e kovinānite ko ē naʻe foaki ʻe he ʻOtua ʻi Sainai, naʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ia ʻo talaʻofa ha kovinānite foʻou. Ka kovinānite foʻou ko ia, te ne hanga ʻo ʻomi ʻene folofola ʻo tohi ki hotau loto, koeʻuhi ke tau talangofua, fie talangofua ki hotau ʻOtua. Ko ia kia ʻIsikeli vahe 11, veesi 18 ki he 20, ne pehē, te ne fakafoki kimoutolu, te ne toʻo hoʻomou ngaahi ʻīmisi kovi mo hoʻomou ngaahi ʻīmisi fakalielia, pea te u foaki kiate kinautolu ha loto he ʻikai lava ke toe leʻei ʻe ha taha. Te u tuku ha laumālie foʻou, te u toʻo meiate kinautolu e loto maka, te u ʻange kiate kinautolu ha loto ʻoku moʻui, pea te nau muimui ki heʻeku ngaahi tuʻutuʻuni, pea te nau tokanga ke tauhi ʻeku ngaahi lao, pea te nau hoko ko hoku kakai, pea te u hoko au ko honau ʻOtua. ʻA ia, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo liliu hono kakai, ʻo ʻange ai ʻene folofola ki honau loto, pea toʻo e loto maka, kae maʻu ha loto foʻou ke tau talangofua, fie talangofua ki heʻene folofola, he koeʻuhi ko ʻene folofola, ko e meʻa tauhi ia ʻo ʻetau moʻui, ko e talangataʻa ki heʻene folofola, ko e meʻa he ʻikai ke tau maʻu moʻui taʻengata. Ko e hanga ʻe he ʻOtua ia he kuonga kau palōfita ʻo talaʻofa ʻaki mai ha kovinānite foʻou, pea hoko mai leva ai ko Sīsū Kalaisi. Talamai leva kiate kitautolu, kovinānite foʻou ko ia ʻoku haʻi ʻaki ia kitautolu, ko e meʻa ʻi hono taʻataʻa, pō hono lavakiʻi, toʻo e mā, toʻo e ipu, pea ne pehē ko e ipu ko eni, ko e ipu ia ʻo e kovinānite foʻou, ʻa ia ʻoku lilingi ʻi hoku toto, ko e kovinānite foʻou ia. Koeʻuhi ke lava e fakamolemole angahala kiate kimoutolu mo e tokolahi. Talamai leva ʻe Sīsū kiate kitautolu, ko e kovinānite foʻou ko ia, kuo pau ke tohoaki kitautolu ʻe he Tamai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke tau ō mai ʻo ʻinasi ai. Kāinga, ko e tui, ko e tupu hoʻo tui ʻi hono tohoaki koe ʻe he ʻOtua, ʻe he Tamai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fanongo ki he talanoa eni ʻa Sīsū ʻi he Sione vahe 6, veesi 38 ki he 40. He kuo u haʻu mei he langi, ʻo ʻikai ke fai ʻa e loto ʻoʻoku, ka ke fai ʻa e finangalo ʻo ia naʻa ne fekau mai au. Pea ko eni ʻa e finangalo ʻo ia naʻa ne fekau mai au, ke ʻoua naʻa mole ha taha ʻo kinautolu kuo ne foaki mai kiate au, ka ke u hanga ʻo fakatoetuʻu kinautolu he ʻaho fakamui. He ko ʻeku Tamai, ko e finangalo ʻeku Tamai, ko kinautolu kotoa pē ʻoku nau haʻu ki he ʻAlo, ʻo tui kiate ia, ke nau maʻu moʻui taʻengata, pea te u fakatoetuʻu kinautolu he ʻaho fakamui. ʻA ia ko Sione vahe 6 ia, veesi 38 ki he 40. Meʻa ko ē naʻe tala ko ē ki ʻIsileli, ke meʻa tauhi ʻenau moʻui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Talamai kiate kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tohoaki kitautolu ʻe he Tamai ke tau haʻu ʻo tui pīkitai kiate ia. Pea ʻi heʻetau tui pīkitai kiate ia, ʻikai mole ha taha ʻo kitautolu tui ki ai, ka te ne fakatoetuʻu kitautolu he ʻaho fakamui. Ka hoko leva ki he talanoa ko ē kuonga fakamui, ʻa Ngāue ki he Fakahā vahe 20. Talamai leva ko e moʻui ko eni ʻoku tau kātoangaʻi ʻi he faiʻaho ko eni, ko e ʻuhinga pē ʻo e kei maʻu e moʻui, ko e anga mokomoko hotau ʻOtua. Ko e anga mokomoko hotau ʻOtua. Taimi lahi ʻoku tau faʻa pehē, naʻa ko e hā ʻaonga ʻetau moʻui, naʻa ko e hā ʻaonga e tokotaha ko eni, ʻuhinga ʻoku kei tuku mai ʻene moʻui. Talamai ʻe 2 Pita vahe 3, veesi 9 kiate kitautolu, ko e ʻuhinga ʻetau kei maʻu e moʻui, koeʻuhi ko e faitotoka ʻa e ʻOtua, ʻene fakatuotuai ʻa e fekau mai ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke haʻu ʻo fai ʻa e fakamaau lahi. ʻOku talamai ʻe Pita, 2 Pita vahe 3 veesi 9, ka ʻoku ʻikai ke faituai ʻa e ʻEiki ʻi he tauhi ʻo ʻene talaʻofa, ʻo hangē ko e mahino ki ha niʻihi ʻo e faituai. ʻIkai. ʻOku ne anga mokomoko pē kiate kitautolu, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ne fakaʻamu ke mate ha taha, ka ke tau aʻusia kotoa pē ʻa e fakatomala. Mou sio ange tā ko e ʻuhinga ia ʻo e tolonga ʻo ʻetau tokoua ko eni, tolonga ʻetau moʻui, pe ko e taʻu ʻe 70, taʻu ʻe 80, pe ko e taʻu 1, pe ko e taʻu 21. Ko e ʻuhinga hono fakatolonga kitautolu, koeʻuhi ko e faitotoka ʻa hotau ʻOtua ke tau maʻu ʻa e fakatomala. Ko ʻetau fakaʻamu pē pehē, pe ko e hā e lōloa hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui, ko e faingamālie pē ke tau fakatomala ai. Talamai kiate kitautolu ʻe he Fakahā vahe 21 mo e vahe 22, e talanoa e fakatupu foʻou. ʻOku ʻikai ko e lōloa pe nounou hoʻo moʻui ʻi he māmani ko eni ʻoku lau, ka ko e fō ho kofu ʻo fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami, pea ke kaungā mamahi mo e hau ʻi he moʻui ko eni, koeʻuhi ko hoʻo mateakiʻi e folofola ʻa e ʻOtua, mo mo e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai kiate kitautolu ʻe Fakahā vahe 7, veesi 13, fuʻu kakai ʻoku nau tuʻu he langi, ko e fuʻu kakai ne nau fou ʻi he mamahi lahi, koeʻuhi ko ʻenau mateakiʻi e folofola ʻa e ʻOtua, pea mo e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku liʻaki ʻe he ngaahi siasi he ʻaho ni e folofola ʻa e ʻOtua, ka ʻoku kei tuku mai ʻetau moʻui kiate kitautolu ke tau foki ʻo puke maʻu e folofola ʻa hotau ʻOtua. Kakai ne fō honau kofu, fakahinehina e taʻataʻa ʻo e Lami. Talamai Fakahā vahe 22, veesi 14 mo e 15, monūʻia ʻa kinautolu ʻoku fō honau kofu, he te nau maʻu e totonu ke hū ʻi he ngaahi matapā ki he kolo, ʻo kai ki he ʻakau ʻo e moʻui. Mou meʻa kāinga, tā ko e ʻuhinga ʻetau moʻui, ko e faingamālie kiate kitautolu ke fakatomala, faingamālie ke fō ai hotau kofu, fakahinehina e taʻataʻa ʻo e Lami. Tā ko e meʻa ke tau pōlepole ai e moʻui fuoloa. Ko e hā hano ʻaonga ki he tangata ke moʻui fuoloa pea ʻalu ki heli ʻoku ʻikai ke fō hono kofu ʻoʻona, fakahinehina e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e hā hano ʻaonga ke moʻui fuoloa pea ke ʻafungi au ke falala hoʻo ngaahi ngāue lelei, pea ke tō ai ki heli. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ngāue lelei te tau hū ʻaki ki langi. Ko e ngāue lelei pē taha naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke fō ai ho kofu. Talamai mei he kau ikuna, naʻa nau ikuna, naʻe fō honau kofu ʻo fakahinehina e taʻataʻa ʻo e Lami. Tauange mo e ʻOtua ke ne tāpuakiʻi kimoutolu, moutolu ʻoku tau kau fakataha ʻi he kiʻi faiʻaho ko eni. Kāinga, mou meʻa ko e ʻuhinga, ko e anga hono ngāueʻaki e talanoa ʻe fitu ʻo e Tohi Tapu ki he kiʻi faiʻaho. Talanoa ko ē ʻo e fakatupu, ʻe fakahinohino kiate kitautolu ai, ko e moʻui, ko e meʻaʻofa pē ʻa hotau ʻOtua. Talanoa e tō, talamai, ko e moʻui, ko e meesi pē ʻa e ʻOtua. Talanoa ʻo ʻIsileli, talamai ko e moʻui, ke tauhi ʻaki e folofola ʻa hotau ʻOtua. Talanoa e kau palōfita, talamai kiate kitautolu, fai ʻe he ʻOtua e kovinānite foʻou ke ʻomi ʻene folofola ʻo tohi hotau loto ke ʻoua te tau toe talangataʻa. Koeʻuhi ka tau lava ai ki he moʻui taʻengata. Hāʻele mai Sīsū Kalaisi ʻo talamai, ʻio, ko e kovinānite foʻou ia ʻi hono taʻataʻa ke maʻu e fakamolemole angahala, ka kuo pau ke tohoaki kitautolu ia ki he kovinānite ko ia ʻe he Tamai ke tau haʻu kia Sīsū, pea ka tui kia Sīsū, te ne fakatoetuʻu koe ʻi he ʻaho fakamui. Talamai leva he talanoa e kuonga fakamui, tā ko e kei tuku mai ʻetau moʻui ke tau maʻu ha taimi fakatomala. Tohoaki kitautolu ʻe he Tamai kia Sīsū, ke tau tui ki ai ʻo maʻu e moʻui taʻengata. He ko e talanoa ko e fakatupu foʻou, ko e kakai pē kuo fō honau kofu fakahinehina e taʻataʻa ʻo e Lami, te nau hū ʻo ʻinasi ʻi he ʻakau ʻo e moʻui. Soange te ke lava ngāueʻaki ia ki haʻo kiʻi failotu ʻi ha faiʻaho. Tauange mo e ʻOtua ke ne tokoniʻi kitautolu, ngaahi fatongia fakafaifekau, mo e ngaahi fatongia fakamalanga kotoa pē. Tokoni mai ʻEiki.